Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos bolbe drenta den bo kas a traves di bo televishon, di bo device, unda ku bo ta i pa por kompartí ku bosan di un tema masha interesante mes. Nos invitado awe, Dòkter Yves Payo Scope, Doctor Scope, bishitante frekuente di nos. E ta tin un par par di dia sin bin, pero nos ei. Doctor, bon bini, un felis anochi i danki pa aseptá nos invitashon bia mas. Señor Gruber, danki pa tene mi den bo programa, e prestigioso programa di Bon Nochi Kòrsou. Bon nochi na pueblo di Kòrsou tambe. I anke tiki lat un felis aña ainda, pasobra ainda tin un gran parti di e aña ki tin ku kubri ainda. Dus di mi parti danki pa e invitashon, anto mi t'ei komo sirbidó pa nos por kompartí e tema djawe. Un plaser i masha masha agradesido pa bo tempu dòkter, mi sa ku agenda ta pertá tur dia pero semper dòkter ta saka un tiki espasio pa nos por kompartí un tema awe sigur interesante, pero promé ku nos drenta den e tema purá purá dòkter ma ma lesa òf mira algu riba retnan sosial ku ku chinkunguya ta atrobe somewhere ta ta ta. Sí, Tin tin cierto algun, caso? sí, tin cierto casonan den Caribe, por ala Sí. wòrdu descubrí, anto di mes ora nos ta tema ke por yega Kòrsou atrobe, Ok. i nos tur ta kòrda kon e promé biaha ke el a yega Sí, Kòrsou, sí. nos a wòrdu atvertí, pero ora el a yega el a dal nos duru, Sí, sí, a dal sí. nos ègt hopi duru, kaminda mi tabata mira muchanan no por a kana, hende grandi no por a kana, dus nos mester ta hopi kouteloso ora aki. Un bia mas e ta un malesa ku ta bin transportá Dor di piká di sangura, ku mende mester kuminsá wak mesora den bo kurá, den bo bario, den bo bisendario, den e roinan unda tin awa ta para, den bleki, den tayer, den bòter, etsetera. So te nan, nan ta brui, anto pa evitá ku nos por infektá nos propio pueblo. Ok, ok. Shonan, tene kuenta ku esei, please. Hasi bo bes, chèk den bo kurá, kualke kos ku bo por tin kaminda awa ta keda stanká, por fabor, pasobra. Ya nos tin basta experiencia riba e temanan ey ke men niun hende tin nada di bin bisa nos, nos mester tin e knowledge caba pa sa loke nos tin cu haci, pa nos sa loke nos tin cu haci. Bon, dokter, e nos intencion awe ta pa papia riba un tema cu e ta, ami ke tur bay nos ta usa e palabra tabu, e ta un tabu den nos comunidad y hopi mas ora cu ta trata di hende homber cu kisas no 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 ta trata e temanan aki abiertamente, publicamente y hopi biaha ni sikiera den e seno di su cas de cu su pareha ta cosnan cu ta bon pa conversa. Nos ta tende mas tanto hende muhe papia di menopousa, o men tin na spañol ta bisa menopausia, tin menopousa, pero en todo caso ya nos sa na kiko nos ta referi na dje. Sin embargo, masha tiki biaha nos ta tende di andropousa, den e caso aki ta pausa tambe, toch? Andropousa. Y cu ta mas of menos e equivalencia di e mesun, e mesun suseso ku ta ku ta okurí den hende muhé ku ta ku ta sosodé ku hende hòmber ora ku nos ta yega na sierto edat. Dòkter, kiko ta andropousa? Aha. En bèrdat un tema ku no ta wòrdu papiá hopi, anto mi ta duda ku tin dòkternan ta duna esei komo un diagnose. Nunka nan bisa e pashènt, hey, bo ta sufri di andropousa. Nan por menshon'é, pero laga nos bai riba e definishon. Na mi bisa tambe ku den boka di pueblo nan ta yama el e penopousa. Penopousa. Ya, korekto, si. Pero e ta andropousa ta e terminologia korekto. Pero e e e e otro no e otro denominashon ta den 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 sentido di wega òf e òf e ta e ta No, e ta den boka di pueblo nan ta yama el asina, si. Pasobra nan ta mende Hopi bia e andropausa por trese difikultat pa e funshonamentu dje penis, ku su erekshon etsetera. Ke mene ta haña ku un un problema di desfunkshon erektil, anto ta p'esei el haña nòmber ei probablemente. Pero mi tin ku menshoné pa nan sa, pasobra hopi hende no konosé e tema andropausa. Pero e andropausa ta manera bo a bisa den hende muhé un sierto fase di nan bida, un dado momento nan no ta haña nan menstruashon mas. i despues di un aña ku nan no mira nan menstruashon mas, nan a drenta den e menopausa. Anto esei hende muhé ta bai, e ta bai gradual, e ta bai gradualmente den 45 aña, nan ta kuminsá sinti e kambionan den nan hormonanan, nan por haña hot flushesnan, nan por sinti nan ku ansiedat, etsetera, etsetera. Pero un dado momento e ta stòp abrupto. E menstruashon a bin pa último bia, nan a drenta menopausa. Esei ku hende hòmber ta bai diferente. Serka hende hòmber ta kuminsá eigenlijk fi bo 40 aña, bo produkshon di bo testosterona ta kuminsá baha gradualmente. Anto serka nos ta bai hopi slow. E no ta asina ku nos yega na un punto ku nos testosterona ta stòp di produsí, no. Hende muhé ta nase ku su kantidat di webunan ke tin, anto nan algun parti so ta wòrdu produsí pa por regenerá òf pa reprodusí, pero sobrá ta muri. Anto ora esun último a kaba, a kaba. Seka nos e produkshon ta sigui na edat hopi haltu. Ainda na edat di nobenta aña, di shen aña nos tin produkshon di testosterona den nos kurpa. Dus seka nos e andropousa ta bai hopi mas gradual. Pero e ta sosodé fo'i kuarenta aña. Fo'i kuarenta aña. Anto si bo no ta konsiente ku e kambio ei ku ta un sorto di envehesimientu di e produktornan di bo di bo testosteron ku ta bo testikulonan, einanan si bo no rekonosé esei, anto bo kalidat di bida ta bai atras sin ku bo ta ripar'é. Entonces e andropousa ta e fase Kaminda seka e hende hòmber e produkshon di testosterona a kuminsá baha gradualmente. Oké, oké, oké. E testosterona ta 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 sòru pa kiko den nos kurpa? Testosterona ta un hormona esun maskulino ku ta sòru pa diferente kos pa nos komo hende hòmber. Na promé lugá e ta sòru pa nos tin produkshon di esperma, ku ta esun ku nos tin mester pa nos por reprodusí. E ta sòru pa nos libido, nos gana pa tin tene relashon ku nos pareha, ku nos kasá, esei tambe ta wòrdu di stür dor di presensia di e testosterona. E ta sòru pa nos formashon di nos múskulonan. Eh, pasobra sin e testosterona, bo bai gym 20 mil aña, bo no ta forma niun múskulo si bo testosterona ta abou. Entonces esei tambe e ta sòru p'e. Nos hende hòmber tin mas Múskulo kompará ku hende muhé, netamente pasobra nos tin e testosterona mas haltu ku hende muhé. Hende muhé tambe tambe por tine den un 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 límite hopi abou. Pero mesun ku nos tambe tin oestrogeno di hende muhé, pero hopi abou. Pero en todo kaso, e testosterona ta sòru pa e formashon di múskulo tambe. E testosterona ta sòru pa nos stamina. Eh, nos, nos energia, nos, nos, nos produktividat. E ta sòru pa nos, um, pa nos ta trankil, eh, pasobra ku e no, si bo e no t'ei, nos ta kuminsá kambia di, di beis, nos beis ta kambia. Ok. Nos ta kuminsá haña nos ku loke nos ta bisa den e, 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 e menopausa ku mood swings. Nos tambe ta Ok. kuminsá haña kambionan den nos beis. Eh, nos por kuminsá haña ansiedat. Meni e ta afektá tambe nos parti mental. Entonces esei ta e e e e e base principal ku e testosteron ta sòru p'e. Oh, ok, ok. Ke men un persona aparte ku e no ta generá e e e e e sperma, e ta e ta haña kambionan den su den su aktitut, den su estado, laga nos yam'é mental. Exactamente. Sí. Por sosodé, sí. Por Sí. sosodé por bai hasta na depreshon. Pasobra un dado momento ku bo produkshon di testosterona ta hopi abou, bo no ta sinti e stamina, bo no ta sinti e gana, bo no tin energia, bo ku bo kasá no ta bai bon, pasobra bo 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 no ta funshoná bon, e koe ta dal un klap duru den bo outoestima. Bo outoestima i kòrda bo nos a lanta den un kultura machista, un kultura di maskulinidad. Anto bo ta haña bo ku un gòlpi ku por ta bo no ta ni konsiente ta dikon. Bo ta pensa ta gewoon ta bo mes ta bayendo atras, bo mes ta enbehesiendo sin sa ku tin un solushon pa motibu ku ta testosterona ta esun ku ta baha. Anto esei ta e momento ku ora bo sinti e tipo di síntomanan aki, bo a sinti ku bo tin falta di energia diripiente, bo a sinti ku, hepa, mi no tin e stamina mas ku mi tabata tin, ya, nos tur ta bira grandi. Eh, nos ta, nos ta envehesé. Ke meni despues di kuarenta aña, nos tur su testosteron ta kuminsá baha, meskos ku hopi otro kos den nos kurpa. Pero esaki tin solushon p'e. Dus no, no bai laga e kultura dominá bo di bo ma maskulinidat, bo bo machista, no, mi ta papia over dje koi, mi ta buska solushon p'e koi ni nada. No, tin solushon p'e pa drecha henter bo ser. Pasobra Bo por bira grandi, pero bo no tin nodi di pèrdè bo vitalidat, ni bo virulidat, ni tampoko bo kalidat di bida. Entonces ta p'esei ta importante pa e tema aki bin dilanti. Ya, ya, ya. Ki solushon por tin, dòkter? Ya ku dòkter a menshoná e palabra solushon. Si. Ki solushon por tin pa. Wak, bo tin, bo tin ku realisá ku e andropousa no ta afektá nos so. E ta afektá e famia tambe. E ta afektá pa kuminsá abo ku e pareha su relashon. Right? Bo gana pa tene relashon ta bira hopi ménos, bo forsa pa tene relashon ta bira hopi ménos, kisas bo tin problema ku e erekshon. Ke meni bo tin ku tene kuenta ku no ta un problema di bo so, ta un problema ku ta afektá. Si bo ta un hende ku ta bira bo ta haña ansiedat pa motibu di e falta di e testosterona, bo ta bira nervioso, bo ta bira iritá, bo ta iritá fásil. Bo yunan ta sufri bo dje kos ei. Pues bo tin ku rekonosé-le. Anto ora bo rekonosé, e promé paso ta bai dòkter. Pasobra e dòkter tin e manera pa tèst bo testosteron. Ok? Nos no ta hasiel e rutina, ami si ta hasiel e rutina ora mi mira un pashènt riba kuarenta aña. Anto tin bia bo ta mira asta na e hábito, bo ta bisa, Hepa, tin pèrdida di múskulo aki kaba. Anto mi bisa, Hepa, mi mester wak su testosterona. Right? Of si e bin bisa mi, Hepa, mi tin un problema ku erekshon, mi tin, mi tin ku wak su testosterona. I foral si ta riba kuarenta aña. Anto ora mi wak su testosterona, mi mir'é abou, anto nos bai deliberá kon nos ta bai drech'el. So ora bon, tin yen, tin yen historia falsu tambe ta kana rònt. Eh, ku uso di testosterona eksterno ta dañino pa tur hende. No, nos a mira bodybuildersnan ku ta usa extra testosterona of extra andrógenonan pa nan haña mas múskulo pa nan bai kompetensia. I nos a mira ku nan a lubidá ku e kurason tambe ta un múskulo. Me ku e kurason tambe ta haña un push ora nan usa hopi testosterona of hopi androgena pa nan yena yen múskulo. Anto e kurason tambe ta haña daño, pasobra e múskulo di kurason tambe ta krese. Anto netamente E muskulo ku nos no ke pa e krese. So bo e preshon haltu kaba e ta krese. Ta p'esei e kurason ta funshoná malu ora bo tin preshon haltu ku no ta bo kontrol. Dus e e bodybuildersnan ta bai na nivelnan muchu mas haltu ku ta normal pa nan por traha hopi muskulo, pa nan por yega diesshete diesshete sentimeter di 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 batata etsetera. Pasobra nan tin algu di logra kuné, sea un honor. Pero aun, aun así e ta un, e ta un riesgo. E ta un riesgo. E ehèmpel di mas grandi ku nos tin mundialmente ta Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger a usa steroids den su bida. Anto esei a pone ku un dado momento e no por a traha ni sikiera pelikula mas, pa motibu ku e no tin e stamina mas, e no tin e energia mas, e no tin nada mas pa motibu ku el a hasi daño na su kurason. Oh, Bo comprende? E ta train ainda na, na, na su pais. O sea, el a ba ku pensioen, el a ba, e no ta ke familia Kennedy na mas, e nos tur sa esei. Anto e ta, e ta biba einan tiki den retreat, den un lugar masha bunita mes na Oostenrijk, di kaminda el a bini. Pero e ta, e ta trankil, pasobra e no por hasi nada pisá mas. Mi ta duda ke por traha un pelikula nobo mas. Bo comprende? Ke meni e kurason no ta duna. Of ta bai dura e hopi mas largu pa e hasi tur e episodionan. Pa e kosta, debe kosta e kompania. Ya ku nos ta tratando e tema aki i ku i ku no no ku nos ta bai sali for di e e andropausa ku nos ta bin papia di dje. Pero e asuntu di e bodybuilders ta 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 importante pa nos tambe touch un tiki ya ku e ta e ta algo popular den cierto sector di nos comunidad ke men tur e administracion di cualkier sorto di substancia ya sea traha specialmente pa bodybuilders of otro cos ku nan ta usa pasobra sa tin hende gusta usa un cos ku a wordo traha pa pa raton pero nan ta bisa ta funciona pa hende anto nan ta usa e tambe. Anto e Hasta sangre di raton nan ta usa. Sí, sí. Anto, anto e, e cosa ei ta algo ku mester hasi el bou di control di, di dokter. Exactamente. Boa. Si bo ke krese rápido, mas rápido ku ta nese, ku, ku, ku e naturalesa duna bo, no ta nada malu. Pasobra e fis, e fisiokulturismo ta den mundu ei e kos ei ta. Pero bo tin ku hasi bou di guia médiko. So bo mester sa kiko ta e e e e dosifikashonnan adekuá, e frekuensia adekuá ku bo mester usa pa bo por yega kaminda bo tin ku yega sin tin demasiado daño na otro partinan di bo órganonan. Ya, anto esei mester bai kontrolá. Igualmente, ora bo tin bo andropousa ku a tèst bo testosteron a ripará ku e ta bou, i bo mester haña suple bo ora suple pa supletar p'esei tambe mester bai bou di control no ta asina ku abo por drenta unda ku ta den un gym kaminda tienda ta bende e produkto e bis'é pasa mi gua mi ta sali fi dje no bo mester siña ku control pasobra e sobre dosifikashon ta trese daño e dosifikashon den e range normal fisiológiko. no ta trese riesgonan grandi. Ya, ya, Right? ya, ya, ya. Asina. Semper mester hasi e kosnan kontrolá. E administrashon, por ehèmpel, ya ku nos ta papiando, biniendo bèk den andropousa, di e e e e pastilla, e célebre pastilla blou òf gel òf di kualke koló ku nan ta hasié, ku diferente marka, e e tambe mester bou bai bou di kontrol médiko, dòkter? Sí, Sigur sigur pasobra kada un tin su durashon di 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 su trabou, di su werking i tin su frekuensia ku bo mester us'el. Bo no usa nada di mas. Right? Nos tur sa e chiste ku ora ku e un e pildora blou a sali, nos no di menshona nòmber, ma e ribis'el, pero ora ora el a sali tabata tin e chiste, ya bo a wak ku a ta para promé e kurason òf e penis, right? Ke meni bo mester hasiel bou di kòntròl. Kosnan riba kaya, kosnan den gym, of kosnan otro kaminda ku no ta bou di kòntròl di un un profeshonal médiko, preferibel bo evitá nan. Preferibel bo evitá nan pasobra bo ta bai haña daño op op término korto pero tambe riba término largo ku bo no ta mira ainda bo tin chèns di hasi daño. Dus. Igualmente e e e produktonan legítimo dòkter no, pasobra ki ta pasa tin mi a yega i tende ku tin kosnan riba merkado ku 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 no ta mi sa di unda nan ta bin kuné pero ku no ta medisina no ta un kos di e ta un pastilla pero kisas no traha ku e responsabilidat di un laboratorio awor si nos a yega di tende ku nan ta traha ekis kaminda kuminda falsifiká kosnan falsifiká e kos aki tambe por ta kosnan ku ta dañino i ku por tin un efekto. Si pasobra awendia nos ta desviá un ratu si pa bin bèk riba andropousa pero awendia E mafiosonan no ta kumini nan tra sèn falsu mas. Pasobra ta kumini nan tra remedi falsu. Ya. Nan tin mele counterfeit medicine. Exacto. Pasobra esei ta produsí muchu mas tantu sèn pa nan ku Ya. tra sèn falsu. Ya, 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 ya. Ta kosta nan muchu mas tantu sèn pa tra sèn falsu ku pa tra e remedinan falsu. Nos mester ta hopi kouteloso awendia. Ya. Sòru pa bo tin bo remedinan preskribí. Ya, ya, Right? ya. Sòru pa bo sa unda bo dòkter ta haña su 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 produktonan. Ku ta via di farmasia ofisial. Ku no ta un bestelling inofisial e tambe ta hasi. Bo komprende ku esei ta hopi importante pa bo sa. Sí, pasobra biniendo bek riba e parti di andropousa, hopi hende ku ta kuminsá sinti sierto kambio por por ta nan ta buska un yudansa aki banda i abanda sin bai dòkter. Anto nan ta nan ta bai konsumí kosnan ku no ta esun mas rekomendabel. Dòkter a menshoná iritabilidat. Awo esei ta algo ku ta sosodé den hende muhé tambe? Sí, hende muhé tambe ta bira hopi prikkelbaar den nan overgang ku ta parti premenopausal i den nan menopausa tambe. Anto no esei so, nan ta kuminsá sinti hopi síntoma ku nan no por pinpoint, ni e dòkter tampoko no por pinpoint, hey, ta esaki ta pasando ku bo. Pasobra e ta dunando asina tantu variashon den bo den bo den bo beis, den bo den bo mood, ku bo ta haña e mood swingsnan ku un dado momento bo ta depresivo, otro otro bo ta kontento, otro ora bo tin hot flashes, bo ta sinti kalor den erko, etsetera, etsetera. Ke mende e iritibalidat ei tambe ta seka hende muhé den e parti di e premenopausal. Mi ta puntr'el pasobra si den e kaso di un pareha ku por lo general sa ta e kaso, no semper, pero ku mas o menos nan tin un edat correspondiente na otro, contemporáneo, anto por ta si tin irritabilidad den e seno di un hogar ku dos hende irritabel, e kon por bira un. E kon ta un time bomb. Sí, no? Un time bomb ku eksplotá e ta. Dus bo tin ku buska e solushon al saber pa hende muhé ku ta sinti hopi síntoma di nan menopausa tin tratamentu tambe. Hopi bia bo ta siele ku dosifikashonnan hopi abou di e hormona di oestrogeno ku ta bin hopi bia na pleister, masha fásil pa apliká. Anto seke hende hòmber sí, lastimamente ku e hormona di di testosteron ta vet oplosbaar, anto esei si mester bai via inyekshon. Inyekshon. Si, bo e por tambe via gel, tin sierto gelnan, tin sierto tabletnan tambe, pero inyekshon ta esun ku ta mas efektivo. Right? Pasobra bo ta hink'é den bo múskulo meskos bo ta hasi un vitamina B diesdos òf vitamina kompleho B, bo ta hink'é, anto poko poko bo kurpa ta apsorb'é pa hib'é bèk den nivel normal. Kaminda bo ta sinti bo muchu mas mion, bo ta sinti bo muchu mas trankil, bo ta sinti ku bo muskulonan ta build up bèk den ehersisionan ku bo ta hasi. Tur kos ta kuminsá mehorá ora bo yega den nivel. Bo bo akshon seksual, bo erekshon tambe ta drecha, etsetera. Anto bo ta mira e masha lihe mes. E ta bai hopi lihe. Si bo ta kana rònt ku e testosterona ei abou sin sa, ora bo haña e promé boost ya kaba ta sinti e diferensha, bo ta stima e dòkter e ora. Bo ta mira kon el a, no, bo ta mira e, bo ta mira kon bo ta stima e dòkter ku el a trese e solushon pa bo den un inyekshon. Pasobra ya bo ta sinti e diferensha, anto despues di algun inyekshon ta midi atrobe wak kon haltu bo testosterona a bai, kon e ta den e range ku normal ta pa bo edat, pa einan nos mantenele, so bo tin ku keda onderhoud. Oh, No ta asina ok. ku bo pas'é, Pasó bo un yega inyekshon, ayo. kla bo ta. No, bo ta kai bèk. Bo ta kai bèk pasobra e produkshon den bo testíkulonan no a no ta subi mas. Dor di enbehesimiento di bo testíkulonan no ta subi mas. Bo tin ku keda mantenele. Solamente frekuensia di mantenimiento ta bira ménos. Den komienso bo ta pasa semanal òf kada sinku dia bo ta pasa un angua. Ora bo yega na e nivel korekto, i meestal mi ta hiba mi pashèntnan na e nivel un tiki mas haltu ku e averahe, pa mi sa ku tin un tiki mas durashon. Anto despues mi ta chèk nan atrobe despues di tempu, mi bisa ok, el a kuminsá baha, seka bo el a ta baha den tres luna, ban bus kada tres luna. Des kada tres luna bo ta tuma e inyekshon pa bo keda ku bo stamina, keda ku bo energia, keda ku bo produktividat, keda ku bo bon beis sin ta kousa tantu problema. Ora ku dòkter a papia di produktividat, no ta un kos masha interesante. E ta e ta afektá por ehèmpel un persona den su kampo laboral, si ta un persona ku ta traha ku ku algu ku ta rekerí di ta kreativo, di ta proaktivo, di ta e ta traha Sí, no kontra. esei so. Bo por ta un miembro den staf haltu, bo por ta un manager, bo por ta un CEO. Ya, anto ta exigí di bo. Bo tin ku demostrá sifra, bo tin ku mustra bo produsividat riba papel, si no nan ta kita bo, si no bo no ta haña bo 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 benefisionan. Korekto. Bo mester ta, komo hende hòmber, bo mester sa si ora bo ripará un kos ta influenshando e manera di bo funshonamentu, bai find out ki ta pasando ku bo. Tin bia por ta sanger abou. ta drecha bo sanger. Pero den kaso ku bo ta riba kuarenta aña, pensa ku bo por tin bo tin síntomanan di andropausa. Anto bo tin bai chèk kon bo testosteron ta, pasobra ta esei ta e hormona maskulino ku ta na bo tur loke bo tin mester pa bo tin e produktividat den bo trabou, den bo famia, den bo amistadesnan, etsetera. Ya, ya, ya. E ta interesante, Shonan, paso hopi hende, nos a kuminsá e programa papiando di tabú. Anto tin hende ku no ke akseptá, tin hende ku no ta akseptá te asta kana paso e ta bai kansa. Anto un hende ku si ta dos hende ta kanando, esun ta sinti kansá, e no ta laga sa ku e ta kansá. E ta, no, no, mi ta yega, mi bo ke sosegá un rato? No, no, mi tin problema. Anto esei ta parti di e falta di aseptashon. Ku hopi bia ta nesesario pa bo por akudí na dòkter i eliminá un un problema ku bo tin, ku kisas no ta un malesa, pero ta algu ku no ta lagando bo disfrutá di bo kalidat di bida manera mester ta. Pa e simpel echo di no akseptá i bai papia ku bo dòkter i bisa, Dòkter, mi ta sintiendo tal kos. Ya. Señor Gruber menshoná un parti sumamente importante. Ora bon, nos kalidat di bida ta kuminsá na mantenshon di nos lifestyle, nos estilo di bida. I nos estilo di bida no ta solamente nos alimento mester ta bon balansá, no ta solamente nos mester tin moveshon regular i sufisiente, e ta tambe kon nos ta drumi, right? E testosterona. Ora e baha, e ta influenshá bo drumimentu tambe. Sí! Bo ta kuminsá haña chèns di sufri di insomnia, right? Si bo ta sufri di slaapapneu, anto bo tin testosterona abou, bo tin dòbel pro, dòbel problema. Pasobra bo ta drumi malu kaba i stòp di hala rosea durante di e slaapapneu, Su efectonan, anto ke testosterona ku ta suba bo drumi, den dia bo no ta sirbi. Den dia bo no ta sirbi. Bo ta un cansancio total. Bo no tin stamina. Bo no por, bo no por eherce. Bo ta cansa masha lihe. Dus bo tin ku bai find out kiko ta pasando. Right? Tin hopi pais, prome ku bo por bira chauffeur di taxi, chauffeur di bus of loke sea, bo mester hasi un test pa wak kon bo drumimentu ta. Si bo no ta sufri di slaap apnea, pa bo no pega soño tras stuurwiel. Causa peligro pa otronan. Right? Esei por sosode tambe ku bo testosteron abou. Bo testosteron ta abou, bo ta drumi malu den dia, bo no por produsi pasobra bo tin soño. Nan ta bin hou sinta na bo lesenaar. na soño. Bo komprendé ke men tur esaki tambe ta algu ku bo tin tene kuenta kuné. Anto pa bo mantené bo vitalidat i bo mobilidat, bo lifestyle ta importantísimo. Dus bo ehersisionan regular, bo alimentonan saludabel ta yuda bo den bo envehesimiento, yuda bo pa tòg bo mantené bo nivel di bo hormonanan adekuá. Korekto. Pasobra si bo ta kome malu, bo no ta move nada, bo tin un bida sedentario sintá henter dia i bo testosterona ta baha, e gòlpi ta bin mas duru pa bo. Si bo tin e programa di ehersisio, bo tin e programa di alimento bon balansá, e ta prolongá, hasié mas lat ku bo ta baha bou di nivel. Pasobra e ta sigui duna bo tòg un un vitalidat asta den e testikulonan pa nan por produsí sufisiente testosteron pa bo. Dus, si bo kompará, nos bisa nos kue dies hende ku nunka ta hasi un moveshon, ku ta kome feòr, ku ta kome junk food, ku dies hende ku ta hasi ehersisio regular, ku ta kome balansá, nan por tin mes edat, nan por ta envehesé meskos, pero e grupo ku tin un mion lifestyle lo sinti efektonan muchu mas lat den edat ku esunnan otro kuminsá sinti el mas yòn. Interesante. Asina, si. Hopi kos ku nos ta neglishá, por ehèmpel, e konseho ku nos ta haña kada bia tur kaminda, seka dòkter sigur kada bia ku ta seka nos, pero den tur kaminda nos ta tende, bo mester kome balansá, bo mester hasi movishon, bo mester hasi ehersisio i hopi hende ta neglish'é. Meskos ku nos ta neglishá mil i un kos, pero e kosnan ei ku ta asina importante E ta pasa bo e kuenta mas trempan ku lat. E ta despues bo ta haña resibo òf bo no a hasi algu ku no ta kosta bo nada. Simplemente bo no mester bai den ekstremo di hasi un kos dimas. Pero si bo ta kada bia bo ta konsiderá di introdusí kambio den bo bida tiki tiki, bo no mester bai kana tres Biaha rònt Kòrsou. Simplemente bo ta kuminsá kana un tiki kada dia mas tantu, mas tantu, mas tantu i bo ta duna bo kurpa mobilidat. Ku permiso di nos invitado, Dòkter Schoop, nos a bai dal un vuelta serka sierto anunsiantenan di interes i djis nos ta kontinuá ku mas. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curinde.com òf yama nos na 737 6000. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na Supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo ka ta warda bo ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belek barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Televidente nos ta back eh, awe conversando riba nos salud. Algo ku seguro, entre otro, Lab de Med semper ta soru pa eh, trece mensahenan ku ta orientá bo den e sentido di eh, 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 prevencion ku ta den bo man. Prevencion ta Bo desishon. I kòrda ku Labdemed semper ta hasi kada bia ku ta posibel kampañanan pa insitá bo, pa estimulá bo pa bo hiba un estilo di bida saludabel. Labdemed, Laboratorio de Médicos, na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras, pa bo haña bo fruta i berdura fresku fresku pa asina bo balansá bo alimentashon na e mihó preis i ku produktonan fresku. Pero. Ku e mihó servisio, servisio di Bon Biní. Pasobra Bon Biní ta bo kas. Na nòmber tambe di Sambil. Sambil ta un organisashon ku konsiente di nos salú. Tur djamars aya na Sambil nos tin algun aktividat relativo na salú. Pasobra nos ke tambe duna un man den e konsientisashon di nos komunidat a base di importansia di mantené kurpa i mente saludabel. Sambil, the one and only. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku mas di kuarenta aña dunando servisio na nos komunidat ku profesionalismo i rèspèt. I na nòmber tambe di Curinde, Curinde kreando kada dia mas i mas aliansa internashonal pa asina engrandesé e nètwèrk di servisio ku nos tin, e nètwèrk di konosementu ku nos tin, di apoyo, kooperashon, solidaridat Ku empresanan di rònt mundu ku ta forma parti di e mundu di hende ku ta traha no solamente ku teknologianan di mas moderno, pero ku e prinsipionan di kalidat. I den e kaso aki Curinde ta konta ku tur e sertifikashonnan nesesario pa asina duna un servisio optimal. Curinde, dunando un aporte fundamental na nos ekonomia. Curende ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curende punto com òf yama nos na 737 6000. Conversando cu nos invitado, Dòkter Schoop, nos a laga den aire e tema cu nos ta tratando awe cu ta andropausa. Kico mas tin den e mundo aki? Pasobra mi ta supone cu andropausa tin mas aya di loke ya nos a conversa Diferente otro cosnan cu na prome lugar cu por bira ferfelo pa nos pero tambe cu nos por haci pa preveni. Sí. Wak, tin hopi alimento natural ku por estimulá tambe produkshon di bo testosteron. Nan no ta hopi, pero nan t'ei. E ta mas den kategoria di e nechinan ku tin un estímulo. Dus bo por Google buska pa sa kua ta e produktonan pa bo sa ku bo tin bo ta agregá nan na bo alimento saludabel pa nan por yuda bo mantenele. Nos a bisa kaba, e ehersisio i e bon alimento ta dos pilar esensial di bo lifestyle ku tin ku yuda bo envehesé mas poko poko. Nos tur ta envehesé mas promé via nos pianan, right? Hopi bia nos ta kuminsá pèrdè forsa pa kana, pasobra nos múskulonan di pia ta pèrdè forsa. Anto si nos keda den movishon ku kanamentu etsetera, nos ta mantené e pianan saludabel, e pia ta sòru pa e kurpa ta saludabel, anto produkshon di nos testosterona tambe por keda bastante saludabel. Mas largu tempu ta tuma e ora e promé ke yega e limit ku mi ta sinti e kambionan di andropausa. Ke meni esei ta un parti di prevenshon. Prevenshon tambe ta ku ami por ehèmpel ta un médiko ku ta praktiká anti-aging. Ami ta praktiká anti-envehesimiento, algun aspekto di dje sigur sigur. Ke meni ami no ta sinta warda te ora mi pashènt bin bisa mi e tin problema pa mi bai tèst su testosteron. Fe ora e tin kuarenta aña mi ta screen e. Ya, mi ta hasi un tèst, ora ta hasi un laboratorio kompleto, meskos mi ta chèk su prostat, mi ta chèk su testosteron. Anto si e testosteron ta na un bon nivel, mi ta lag'é trankil, right? Nos ta keda kontrolá reportá despues di hopi tempu. Pero si e testosteron resultá abou kaba, mi ta habri e kòmbersashon kuné. Mi ta kuminsá puntra e kon ta bayendo, kon bo ta sinti bo, kon ta na trabou, kon ta na kas, kon ta ku e relashon, kon ta ku e E libido. Mi ta habri e kombersashon pasobra mi sa ku pa un hende hòmber tin difikultat tin bia pa e kuminsá e kombersashon. Te kos tin bia ta keda drag on, drag on, drag on te e problema ta bira matrimonial. Te e problema bira matrimonial bo ta haña diripiente e kasá bin huntu kuné. Pasobra e kasá sa ku e no ta papia. Anto e kasá ta bin bisa bo, hey, nos tin problema pasobra tal i tal kos ta pasando. Ya, anto asina ke ta tin tur e tempu pa e por a bisa mi. Ya? Pero si ami ta skrine, mi ta ripará kaba e tendensia den kurso di tempu di e testosteron, mi ta atvertí el e trempan, mi no ta laga e situashon yega asina leu. Entonces esei ta e parti ku ami ta hasi preventivo den mi pashèntnan ku tin kuarenta aña bai ariba. Ya. Sí. Mi a yega di tende diferente konferensia di Dòkter Schoop i mi a yega di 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 tendele ora ku e ta bisa por ehèmpel ku un yudansa hopi grandi pa hende hòmber ta e kasá. Ku e kasá por Estimul'é, enkurash'é pa si akaso e no ta papia, si akaso e no ta trata. E, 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 loke mi ta referí na dje ta, tabata mas santo den e sentido di prostat, ku ta otro problema tambe ku hende hòmber no gusta papia di prostat, no gusta chèk prostat, i esei ta trese konsekuensia masha lamentabel tin bia, pero paso ora ku nan ta bai ta lat dòkter. Esei ta un kaso frekuente. Sí, anto si nos bai Ponele na andropausa, hopi bia ora ku e homber, hende homber no ta no ta konsiente kiko ta pasando kuné, ku ta su testosterona ta bahando, ku su libido ta baha, hopi bia e hende muhé na promé instante ta pensa malu. Hopi hende muhé ta pensa malu, bisa ah e no ta tene relashon ku mi pasobra probablemente lo tin un otro. No, juist e nan e mester di support di parti di su kasá, di su pareha, pa wak, he, pa ban wak aki ta pasando, pasobra mi a ripará diripiente ku bo tin ménos gana, bo tin ménos kinto. Anto, laga nos ser sinsero, hende hòmber un di su lenguahenan di amor ta e intimidat, ta e kontakto físiko. Mas ku pa hende muhé tin biaha. Ke meni, na momento ku e kasá ripará esei, en bes di kuminsá pensa ku ta otro hende tin, no, dun'é e support. Pa e por bai buska un kontakto ku dòkter, bai kuné eventueel pa kompañ'é fe trempan, no laga e kos eskalá bira un problema ku bo tin ku bai buska pa sa ke ta pasando, no, bai médiko laga nos chèk enton bo ta haña kontesta hopi bia masha lié. Pasobra ora e resultado yega bo bisa ah tata ki esaki por ta e motibu ku bo ta sinti bo asina. Ban traha riba dje pa trese bèk e felisidat den bosan pareha, pa trese bèk e normalidat ku e hende tin mester. Tin, por tin algun relacion, dokter, di, di entre prostat ku, ku testosteron? Sí, pasobra na momento ku e testosteron baha, enanan e, e, e prostat ta wòrdu influenshá dor e testosteron tambe. Oh, okay. Right. Ke na momento ku nos bai suple, duna suplation di e, e testosteron, mi mester keda kontrolá bo prostat. Pasobra ta p'esei mi ta bisa bo mester haña loke nos ta yama un un hormone re replacing therapy, HRT, hormone replacing therapy, pa bo no bai sobresalí mas haltu ku e nivel, pasobra bo ta stimulá e prostat dimas. Anto esei tambe por trese otro problema. Ta p'esei e mester bai bou di kòntròl médiko. Ora mi ta kontrolá despues di tempu ku mi a inyèktá bo, mi ta kontrolá kon bo testosterona ta, mi mester wak kon ta ku bo prostat. Ya, pasobra si no, por ta e ta influenshá. Anto kada hende tin un sensibilidat diferente. Bo tin ku wak individualmente. Mi por tin bo den e range, laga nos bisa bo a kuminsá, so normal bo testosterona mester entre tres shen piku pa mil, right? Stel je voor mañana bo dos shen piku, bo a pasa bo dos, tres sangua den tres siman, bo a yega shete shen piku. Mi tin ku wak kon bo prostata. Ma wak e fin inisio, mi tin wak kuantu el a kambia. Si el a kambia masha nada òf el a keda mesun kos, nos ta bon bezig. Pero si el a subi di ripiente bira dòbel, no. Anke bo testosteron ta den e range normal i bo no a bula mil, tòg el a influenshá bo pasobra so abo tin un sensibilidat. Anto loke bia esei tin ta maka ku sensibilidat den famia, ku por ta bo tata tambe ta tin problema ku prostat òf un ruman di bo ta tin problema ku prostat. Eseinan nos tin ku wak bou di henter e lupa huntu. Si nos ta drecha unu, daña otro. Esei tampoko no tin intenshon. Nos tin wak integral. Tin inisiativanan den nos komunidat a traves di diferente programa, a traves di diferente kampaña, a traves di diferente organisashon. Dokter Scope a yega di koperá ku masha hopi di nan, entre otro di DGR ku pronto ta bèk e kapítulo 2026, ku ta eventonan hustamente pa konsientisá nos hende hòmbernan den e parti di prostat ku salú mental. Meskos tin diferente otro evento, diferente otro organisashonnan. Pero dòkter, e kon nos por logra ku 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 nos hendenan ta yega na un nivel di madures ku no bo no mester tin ningun evento pa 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 enkurashá bo ku a base di bo mes madures paso ta un responsabilidat pa ku bo mes i bo famia ku nos lo hasi e kontrolnan nesesario na tempu. E nan su den área polítika. Sí, pasobra nos ta tochi un responsabilidat di gobièrnu. Ya, responsabilidat primario di salud di e pueblo ta di gobièrnu. Des gobièrnu mester bin ku programanan nashonal, no ku programanan pida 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 pida. Programanan nashonal kaminda ta ta duna edukashon i formashon riba e bon estilo di bida. Right? Awor aki ta yen pida proyekto chikito a wòrdu ta wòrdu finansiá, sea for di inisiativanan partikulir òf inisiativanan for di Hulanda òf un tiki for di gobièrnu, pero mester bini un programa Pero, nashonal pero, pero e, e pa duna esaki. responsabilidat tambe ta di kada un di nos, no? Paso, Sí, paso by sí. the way, Pero, si, si pero lo bo gobièrnu keda, hasi lo bo mi keda sorprendí, lo bo keda sorprendí kuantu hende no por ta konsiente pa motibu di e situashon mental di kiko ta e kos mas mihó pa e hasi. Dus bo tin ku eduk'é. I bo mester eduk'é na su idioma, na su nivel pa e por kapt'el. Si no ta esunnan intelektual so ta hende, anto e sobrá di pueblo no. I nos a mira den senso kuantu parti di nos pueblo ta hopi bon, hopi mal, hopi abou eduká. Dus nos mester ta konsiente di esei. Anto ta p'esei e programa nashonal ta nesesario pa bo hasiel ku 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 kosnan audiovisual etcetera etcetera asina. Ya, Sí. ya, ya. Tin sifras eh, ku por indiká mas o menos den e momentonan eh, eh, aki na Kòrsou kon nos nivel di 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 konosementu pa loke ta e palabra bira na moda wellness, pero tur loke tin di haber ku nos salú, Sí. nos ta nos ta na un nivel aseptabel? Sí, no, nos no, no, nos no ta na nivel aceptabel pasobra nos tin hopi problema di salud. Eh, nos, nos tin cifranan haltu pa malesanan crónico, diabetes, presion haltu. Eh, um, um, nos, por ehempel, no ta ni concientisa bon over di envejecimiento di nos huesonan, osteoporosis, osteopenia. Nos no ta, nos no ta, nos no ta haciele. Ta den kren chikitonan ami ta bay duna charla Of di esunnan mi ta kere otro koleganan tambe of otro paramedikonan tambe, pero e no ta na un nivel nashonal. E no ta na un nivel nashonal. Tur aña nos tin hopi hende ta kai den kas kibra heup, hende grandi, pasobra nan weso bira bròs. Nan no a wòrdu konsientisá kon pa protehá. Nan un sa por ehèmpel ku si nan mester pone un lus chikí mardugá. pa ku ke ta keda sende pa nan mira mas mihó unda nan ta kana bai tualèt anochi, pa nan no dal den e mata ku nan mes a pone nan pa dòrna kai kibra nan heup. Tur e tipo di kosnan simpel ei mester bini dilanti i mi ta bolbe bisa ami ta mira un responsabilidat di nos gobièrnu. Obviamente e ta un reflexion logico. Sin embargo, ami ta sinti cu den un comunidad cu ta rekeri asina tanto informacion, nos tur por haci mas. Media, dokternan mes, ami ta mira masha tiki dokter tin e predisposicion manera dokter Schoop di cada bia cu ami nunca mi no haña un no di dokter Schoop ora cu mi a invit'é pa un entrevista pa un programa. Por ta e ta bisa mi, no, mi ta na Conchinchina aki leu, ora ku mi ta bek mi ta Hopi mas kapa, si. Hopi biaha ku e no ta ei, of ku e tin e tin algu, pero e fecha ta bin si, si no ta na e momento ku nos a no, hermano, nos a hasi otro siman i tin tin diferente otro dòkter ku tambe ta hasi el. Pero ya, esei ta loke e nation building ku nos tin ku ku nos tantu ta papia di dje ta e partisipashon di tur hende. Pero si nan nos tin ku hasi nos parti. Nos tin ku buska e manera di haña informashon. Awe no tin esküs pa no tin informashon pasobra nos tin internet ku ta duna nos tur sorto di informashon, tin bia di asta di mas i ku ta informashon ku semper nos tin ku bin bèk serka nos dòkter. Pasobra bo por konfia sien por siento loke bo ta haña riba internet. Pasobra tin mil i un rason pa lokual hende ta ta publiká kos. I si bo kere den bo idioma subi bo e site di bo. Exactamente. Si, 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 di bo si, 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 bo por wak e temanan i skohe tin mas hende ta hasiel. Korekto. Bo por sigui nan. Korekto, korekto. Bo por wak riba kafesitos TV. Sí, Of sí, holandés, sí. of na spañol. Correcto, Idioma ku bo ta correcto. papia tur dia. Masha hopi Bo programa pañera, nos tin. sigur, sigur. Sí, sí, Sí. sí. Cafecitos TV. Ah, Nos TV, sí. canal, sí, Canal, nos sí. canal di YouTube. Sí. Doctor, eh, eh, principal señal ku un hende por sinti i ku ta motibo di, di, a mi ta sugerí pa bai controla periodicamente, papia ku bo dokter di kas, dokter, kada kuantu tempo mi mester bini si mi no ta sinti nada. Pero si acaso un persona ku no ta controla regularmente, kiko ta e prome señal di alarma ku bo bisa, hey, bale la pena pa bo bishita bo dokter paso bo por tin un problema di andropausa ku ta creando bo problemanan secundario na trabou, den pareha, etcetera. Ki por ta un señal? Wak, e señal principal ta bo edad. Ok. Bo a pasa cuarenta, bo tin cu haci bo test. Den e rutina pakket di un control di aña, y un dokter no ta inclui e testosteron. Ami ta haciele. Bo ta hende homber, bo a pasa cuarenta aña, mi ta inclui, mescos mi ta inclui bo prostaat, vetrempan, mi ta inclui bo testosteron tambe. No ta keda sin haciele. Pero si bo no a logra hasiele òf bo dòk di kas no hasiele, un dje promé síntomanan ku bo tin ku sinti tin un kambio ku bo no ta no ta no ta no ta normal ta e kansansio, e falta di stamina. Mi ta preferá usa e palabra stamina. So no ta kansansio so, e e ta e ta falta di ánimo tambe. Bo tin falta di energia, bo tin falta di ánimo, bo tin falta di produktividat, bo tin falta di sinti bo manera bo tabata ta promé ku bo ta tabata mas yòn. Right? I dispensá mi pa mi interrumpí, dòkter. I esei no ke men ku bo ta bibando un, un, un periodo abnormal. E ta No, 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 kompletamente no. normal. E ta un proseso normal Ok. i un proseso ku nos por evitá. Un proseso ku nos por koregí. Right? Ok. Wak, un hende muhé ku drenta menopousa i tin hopi síntoma, e tambe por haña un korekshon. Esei ta kon, e ta konosí kaba bastante amplio. Ta un yu en por haña mas, òf e milager mester sosodé. E hende hòmber ta bai pa su stamina, ta bai pa su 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 energia, su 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 bon beis, ta bai pa su bon presentashon, su bon produktividat, su bon virulidat, ora ta trata na parti di relashon tambe. Ke meni Fuera bo sinti un kambio remarkabel di esakinan, a yega e momento pa bo e chèk kiko ta pasando ku mi. No nesesariamente mester ta bo testosterona baha, pero por tin algu otro tambe ta un ròl. Ya, anto nos tin ku wak tur esei. Ya, ya, ya. Asina. Wèl, Shunan, mi ta kere ku nos tin sufisiente informashon, a ménos ku dòkter ta bisa nos ku algu a keda afó ku nos tin ku menshoná, dòkter, tokante di e tema. No, e prinsipalidat ta ku e persona hende hòmber. ku a lanta den un kultura di machismo, un kultura di maskulinidat, mester tene kuenta ku mi tambe ta envehesé. Awor mi sinta aki nan tambe tin 64 aña, e tambe ta envehesé, right? Mi ta purba mantené mi estilo di bida hopi bon pa prevení ku e ta dal mi muchu trempan òf muchu duru, pero mi tambe tin ku kontrolá mi testosteron. Mi por kontrolá di mi pashèntnan so. Ke meni nos mester realisá ku e problema no ta bai ta un problema di nos so, e ta un problema ku ora e yega i nos no ta konsiente di dje, e ta afektá nos den nos pareha, ta afektá nos ku nos yunan den nos beisnan, ta afektá nos ku nos nietonan, ta afektá tur hende rònt di nos, e ta afektá nos na trabou, ta afektá e ta afektá nos nos trankilidat i pas mental, e ta afektá nos salú mental, anto nos no por permití e yega asina leu. Nos ta p'esei mi konseho ta, bo tin kuarenta aña, bo no ta sinti nada, chèk bo testosteron. Tòg. Tremendo, tremendo pa nos conclui pasobra mi ta sigur cu den e henter constelacion di televidentenan cu nos tin, un hende kisas nunca a tende con profundo e e e e manifestacion di ausencia of e reduccion di testosteron ta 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 afecta un hende, te cu e ta afecta su su salud mental. Mi sa ku hopi hende kisas nunka no a tende esei i ta importante shonnan pa bo pa bo reaktivá bo bida den tur sentido. Paso nos aktividat no solamente seksual pero nos aktividat a medida ku añanan ta pasa nos a bira mas trankil por naturalesa. Manera ta bisa hende hende en general ta bira menos alimento menos kiko mas pero esei no ta nifiká ku nos ánimo nos estado emocional tambe mester cambia pa algo cu por keda soluciona. Dokter un millon di danki, un placer y mi ta spera cu nos por a disfruta, cu bosnan tur na cas por a disfruta di e relato, e conversacion interesante cu Dokter Schoop, manera semper hopi ilustrativo y interesante pa nos mantene nos calidad di bida, cos cu ta sumamente importante. Un danki especial na nos invitado, Dokter Schoop. No bai leu, no bai largo. No, no, no. Awor aki mi ta bai dal un trip chikitu na Ecuador. Ah, ok. Bai vigilá un aduana dje nan, nos tin ku kontra nan. Ok. Ok, ok. Sí, sí, sí. Wel, succes y bon biaha, un placer. Danki, danki. Y danki pa boso sintonia. Te na nos próximo programa.